Tulsak. Ja no Beatlet ei mina, nii, läbi Tulsak, 64 aastal. Ma mäletan seda väga hästi. Vahva. Siia maani on püsinud tegelikult Beatlet. No, hoiavad vaimselt. Nagu sürrealismi. Vaata, minu asi lõpub sürrealismi. See nii kande värk. Minu tütar tegeleb absoluutselt teistsuguse kunstiga kui mina. Ta nüüd on Pemmingamis. Aga kui ta tegi, vaatsan, kurat, paneb ikka sürrealismi. See, mille avastasid, no need sürrealismid, Breton ja Salvador Dalí, see on ikka sünge. Nüüd taust oli muidugi Freud, Jung ja kogu koolkond. See on inimese ala teadus ja sellest ei saada enam lahti. See ongi see tsivilisatsioon meie uusaste. Kõik filmid, vaadake filme. Kõik filmid põhinevad ja sürrealismile. Praks filmi, filmi värk on sürrealism. Nii on, jah.